Hello, meic guayna ta gaymei tingzin thuanc riu e. Heikumna atuang channel khou asei hei, Ningtingmeipui twmei tuang lam khou kaniw guay ruina Apu Thau Ningthui Gangmei kamei ruina compose louna katuang lyrics tei dam paloumei tuang e. Mei lu hei Kaimei Women Society phuam ruina kaniw ruina swanloumei lu e. Kingchuina kinglou pu o, kabah gay hak ge Ningtingmeipui ruina twmei tuang kabah khou ruina mi tuang lyrics hei dam chuina dam palou the, kumna swan ni swan chuilou the. Lun gaymei simei ta rap mak ge, kum khwang sini lu kabah tang kingchuina kinglou pu tho twna aziak thang ruina request swmei tuang e. Kumna kaniw hei mei tuang album kasiamh khang rui twna sendui zam ta thay mak nga Ravguangc hym khang e twna kaniw ruina ryanra sina swlou kan e. Mei tei aniw khang thu, maansei baihmei khang thu ramh thi duang makmei tuang kumna ning kan de tiki album khat patmei twmei hei pui swna kailuang khou nam khou bamna bam khang thu mpeyna ryanra hakmei tuang the. Kumna kaniw kaganv rey patmei, lu chammei khou rui kumna the recording kumna the kaniw tuang video nammei khou rui sendui achu tingna swlou kan tuang e. Kumna kaniw hei syan earn sw khang tuang purpose khou ramh ge kummei tiki kaniw ruina pui swna bammei dak khou Ravguangc hym tidaina meic guayna ta thinking ne twmei tei kaniw ruina kaniw tuang ningmei tamhmei tei tiguang thuilouna taw thu album tei gayna release louna bam the. Kumna meic guayna YouTube channel khou atuang channel khou hei lu padeih pung hei upload swna bam puni, kingchuina kinglou pu o. Kumna kingloumei guay ni Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna chuzaenghmei lungning khou laatowmei sw ho twmei tei aziak thang ruina saloumei tuang the. Kumna meic guayna mathangc khou ni mei tuang lu khang song sini gay gaymei compose swna swan patna Ravguangc hym khang tidai thaulou ngam khang guayna huayney karina khat khat ta support sw kari bam khou twmei tei aziak thang rui tithaylou tuang the. Thuanc ku the.